Apun, wih, tahun baru happy birthday. Oke, Apun. Dulu lagi, Apun. Iya, wih, atuh kan sabar. Garang dari ya. Apun. Banjir guys. HP. Ini HP Apun guys. Aduh, karunya ya HP Apun. Waduh. Baju aing. Wait, samping saya tak. Atuh baju aing. Gara. Ler guys. Kapal Pak, moal. Garing we pun. Kadang lain pun. Ndog kilo. Nyokot deui, iko ando deui. Oke. Aing ngilu pod. Bahasa. Deuli palsion doang bisa berdua. Kumaha pod? Gara pod. Tunggu aja ya geus kieu mah. Gara tahu motor tuh. Pas ya malam tahun baruan ini saudara Apun ulang tahun happy birthday. Ler. Dan kancol jalanan. Jaket aing hanyir. Foto mal. Ulah aing mal. Ler pun. Ngomong ge. Hei. Gara ngomong. Wah, baju gajah. Biayang. Dan direncanakan. Selain gua feeling tadinya sih nya. Ngecicing we di dia. Ada sayur di rumah. Apa siapun? Ngopi guys. Ngopi. Yo, si aing ngawejan. Dia aing pengen nangkep dia. Gerak rendeman. Woi, bumerang, woi, bumerang, gerak. Foto black. Bumerang, woi. Wah, mana kuena, Dek? Ada beli kuena cenah. Tadi geus lewat. Iya kuena ya. Ya, tak. Hari Ibu. Hah? Mana ieu na? Saha? Mana ieu? Rusi Apun. Kabeh Rusi Apun. Dulu samping. Ciblek. Hah? Bawa dulu samping. Bajuna, bukna. Iya HP-na. Nu kadan. Nu kadan orang. Jangan. Gara foto-foto. Weh, ulah. Samping sini, Pak. Kan? Lagi repot sih. Loh. Kemarin saya ngewekin dia. Pak foto mah sebal bantek ieu. Cara kawalan deui. Gerak. Hiji, dua. Yang nyemor ya. Wah, cing hiji, dua. Kek. Angiluan. Ini pal angiluan teh pal. Pal kiri pal. Hiji, dua. Gaya ge pal. Iringan pal. Bumerang jing. Ih. Suwe je bumerang jing. Ong sing.